Hallelujah. Hallelujah. Chomkhat na sam u hite a. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Kipa um mama jengin, tuni nikho hin, amasapen tah in, hatchungnung pen Pathen thangvahna sangpen kahin pen ahi. Chuteng le tuni nikho a, hichelai muna hung kikhom ho jouse, lamkai ho, chuteng le mipi ho ahin, chuteng le online a hung jao a hin ve ho jouse, nabonchauvin jana lemna salam kahin peuve. Tuni nikhon hichelai muna hung ding hi akithanom mama jengin, amasapen in keima kamin hi ahin seitan, conduct pun Ngamboi Haokip kahin, Bangalore a kona hung kalsong kahin, hilai mun hung lhun ding hi akingaicha mama jengin, hahsatah kitile, lhepna ahiloule attack tamtah pumin ahung kihung kalsongin, Pathen jalin damselin ahung kihung lhungin, hichelai muna, hilai khojol a um, ahiloule hiche Lamka sunga um, lhunna gena kituptah kapute in kahung lhung thei kit in, khatvei kaloinu ahin, chuteng le kapu le kapi, mipi ga hetthei dingin eiga dinpi hon le kaga deiyin, kapu Mangkholal, chuteng le kapi, chuteng le kaloinu. Kipa e, kipa um e, tou, nei toupeh tauvin. Mihem a dinga hi kalsonna kinei teng le lhunna gena hi apoimo pen ahi jeh in tu chunga hin, hichelai muna jong Pathen tahsanna ana jao kha khelkhel kit cha kapu le kapi ana um kha hon hi kakipah lheh jengin, tahsan kibang ahi pa sehseh hilouvin, lhunna gena a, hitia chu akiman thei jeh in, amani chunga hin amasapen tah in, kipa thu jong kahin seiyin, amani chunga, amani jalin, Pathen kathangvah in ahi. Chuteng le aninan, hichelai mun hung ding hi, hichelai muna um ho hin, ivangpha lheh jeng uvin, gamla tah a um a hung joulou ho hi akihung nom dandan hi aji umpoi. Ilung kigel kigel jeng, kakigotna hon hi kaloinu toh kum thum lang ahitan, thuphon kipatna patna hilai mun hung ding hi kakigot got jeng hon. Ahivanga chun idei bangin akihung doh thei pon. Tuchung kahung ding hon jeng a jong chun, boina tamtah kahin toh lhonin, hijongle taona jalin, hichelai muna, evangelist nu ka u lam ahin, chuteng le evangelist pu ahin, amani koma hin taona kahin ngeh in, WhatsApp a message kahin thot in, hiti nile hung kipat ding kahive, he o neihin taopeh lhonin ti chun message kahin thot in hile amanin jong, henge kahin taopeh uve, damsel le bitkei in hung lhungin ahin ti lhonin. Hiti chun Pathen jalin taona jal a chun, lolhing tah in ahung kihung lhungin ahile, amani chunga jong hin kakipana lenin, amani chunga jong kipa thu sangtah in kahin phongin, Pathen in amani jong phatthei boh intin nasatah in mangcha jing hon hen ti jong kaga seidoh nom kit in ahi. Pathen loupina ding le choi-atna ding, Pathen vahchoina dingin, thangvahna dingin, Pathen in eihin pui dan cheng khat cheng ni jong kaga seidoh nomin, hichelai muna hung dinga kakigot jing lai uva hin, kum thum lang ahitan, hitichun phat akive, akigom kom hi aum thei mong mong poi, hungna ding ahin, boina boina ahi jengin, hijongle, tukum vang, itin iti jongle, maban hinkho jong seithei ahipoi, ipi ahung lhung ding seithei ahipoi, tuchung vang chedoh teitei hite tia hi, keini jong kakigel lhah hon a, lhakhat masanga hi, flight ticket jong kakikah lhon ahitan. Ahile phat ahung che, ahung che ahile, i hung ti tam tile, i hetsoh kei diu ahin, lhabul langa itobang boina um am ti chu i het diu ahin. Keini hi date 8 na hung kipan dinga hi flight kikah ahin, ipi hung ti tam iti ahile, date 4 ni a kipatna chun news a jong ina ja diu ahin, Indigo flight chu mun jouse a cancel ahitan. Lungboi um mama jingin, i lungthim chu akichol thei tapon, ipi ti ding hitam, kichedoh thei ding hinam ti hi ana kingaito in, alangkhat a chu igel a ahile, ka insung mite, ka naote, ka ute ho jong chu alungboi gam tan. Ahivang chu alangkhat a chun ken kagel in ahile, o, hiche vang hi, hiche lai mun a che ding kigot jeh ahi, Satan natoh thilbol ahi. Hiche vang hi, Pathen a kona jona um thotho ding ahi ti hi kalunga akilangin. Kaloinu koma jong kaseiyin, lungboina imacha umpoi, Pathen in eipui thotho diu ahi. Evangelist teni jong kitaosah uvin, amani jong taona jal, eiho taona jal a jong, Pathen in amun eipui lhung thotho diu ahi, olmo pou hite, ti hin kaseiyin lungmong tah mai a chun kaum uvin. Tahsa langa igel tengle vang chun lungboi aum dan dan chu, flight ki cancel le iti kihung doh ding ham ti chu ahin. Niseh a hin news akive jingin ahile keiho a chu imacha jong akisei pon, update jong umpon, imacha jong umlou. Hiti chu ahi jengin. Ahile anikho ahung lhung tan kasei banga chun, Pathen in jona eipeh ding ahi ti chu kinemin, hiti chun airport kajon uvin, boina um le hile chun, Pathen jal a chun, imacha boina um le airport kalhun uva chun, toh ding i ding ho, boarding ticket ho kalauvin, hiti chun lolhing tah in boina um le hilin kahung uvin, Guwahati chan kahung lhung uvin, Guwahati a kon jong chun, hiti chun, boarding ticket Dimapur a ding kala pai kit uvin, kalut kit uvin, damsel in inmun kahung lhung uvin, hiti ho jouse hi taona jal ahi jeh in, eihin puilhung uva Pathen avel vel in kathangvah in, chuteng le eihin taopeh ho jouse chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Hiche chu attack khatna ahin, Pathen in, ijat in Satan in thilpha lhunna dingin eisuboi go jongle, Pathen in eihin puilhung nau khatna chu chu ahin, anina a kaseidoh nom kit chu ahi ahile, keini jong hiche langa hung ding ahin, Wednesday ni, nikho a chu hung ding hi kakigol lhon tan. Ahile, hiche lang hung ding ahin driver ho ka contact lhon in, Kangpokpi to Lamka che ding ho ahi. Nivei hi hoitah a driver pa toh kakihou lhon a, confirm, seat ni nei chan ding ahi kati le aman jong henge, confirm ka um lhon ahin. Ahile ipi ticket tam iti ahile, ajingkah kahung ding lhon ahin phone kabol kit in ahile, ama hin, he kati, kana haimil del jenge, ong talou hi o ahin tin. Aboi dan chu kalungthim a hung kilang pai jeng chu, o, chilanga che ding vang hi Satan hin nasatah a na atoh ahi ti chu kalunga kilangin. Ahivang chun Pathen hatna jal a, apet pet na chu kei chu kalung hung na thim ahi na, ama koma chu. I ati ahile nivei jen ki confirm a, aboi ding le nasei mo ham, tia chun kalung na thim in, ahivang chun kalunga kagel chu, o, chivang Satan in asuboi got ahi, hijongle jona um thotho ding ahi ti chun kakipah kit in. Ahile chea chun ama jong chu kiphalam tah chun ahipoi, apet pet in hin ve nge tin, a number chom khat chu eihin pe in, ama toh chun kakihou lhon in ahile ama chun asei kit chu, a seat ong talou ahivang, anung lang vang chu ahahsa mong mong e. Chilang chu natou ngap chat lhon ahile vang chun akhoh apoi, nahung tou jeng thei lhon ahi, ahivang chu ahah vang hahsa ding ahi atin. Ipi ti jongle touna thei, adinna ding ahi jongle akhoh apoi, touna thei chu um phat na le, hiche lai mun lhun teitei na dinga chu kahung lhon ding ahi jenge kati chun kahung lhon tan. Pathen jal a chun akihung lhung in. Ahile Lamka a chu iti kit tam ti ahile, main road kahung lhun lhon, gari kangah jing pet lai lhon ahi, ipi kit tam ti ahile, kaloinu hi phulou helou chun a-oi hung na kit tan, nasatah chun chatmo hel in ahung um kit tan, kalung aboi lheh jengin, kipatdohna a gari kingah ta a, gari hung lhung le i kiti ding tam ti chu kalung aboi jengin. Ahile kalung adong jengin, ahivang chun kalunggel a chun, hiche vang hi athumveina ahitan, kijou thotho nante ti chu kagel kit in, taona kanei lhon in, Pathen jal a chun taona kanei lhon in, tichun gari kangah lhon in ahile, ama anat lheh jeng vang a chun, Pathen jal a chun ahung ol kit in, ol a chun gari ahung lhung pai tan. Kahung kipat lhon in, i kiti ding ham, Lamka a jong hi ipi boina um ding ham ti chu lungboina ahin. Hijongle gari chunga chun kaloinu ahin, kei kahin, kahung tou doh doh lhon in Pathen henga taona, Pathen puilhungna ding chun akinei in, chuteng le hiche lai muna evangelist teni jong tichun WhatsApp message kathot kit in, kahung kipat diu ahitai kati kit in. Amani jong eihin taopeh kit jal a chun, kahung nau lampi jong ihetsoh kei diu ahin, lam nom ahipoi na. Abang le kentah hiche jong chu nom kit le pha ding ahin, songhum lah ahin keiho kithing lah lah jing. Hichea chun Pathen in damsel a eihin puilhung hi kagel a ahile, kakipah mama jingin, avel vel in Pathen thangvahna sangpen kahin pe kit in ahi. Hiche chu Pathen in attack ijat kahin neh hon vanga chun Pathen in eipuilhungna hon chu Pathen thangvah choi-atna dinga kahin seidoh ahi. Abanin, mipite ho, hiche lai muna kikhom ho jouse hi, gal a online a pang ho khun kotcha mama jing uvin na. Nangho hi mi vangpha nahiuve kati nom in. Amuna um ho hi navangphat dan u, nitina na on chana nache thei u na. Ahivang chun langa keiho khu, hiche lai ngai a hi, imitlhi soh a kikap ji chu khat vei vei teng le na. Online a, hiti chun, kei jong hi online a, aphat seh a pang jing kahi in. Phat khat khat teng le vang chun akipan thei lou kom jong um in, akipan thei lou kom ni le, hitia chu offline a kive kit na. Aban neicha hi vahchoi lasa, thusei, achaina kei a kavet ji kei deh deh hin. Akipatna pat a achaina kei, kavet chai tokah a chu aban, a next day a um jong le kavet kit ji lou. Akichai teng le bou, aban ban a kavet kit ji hin. Hitabang chu ahin, chulai hung ding hi akingaichat dan hi. Akihung jou lou vangin chulai muna um ho navangpha uve kati nom in. Teng le hapan in pang uvin lang, ipi jeh em ti ahile, gal a kona hin ve ho khun. Ilungnop lou ni, mihem hina chun lhaset ni ahilou ahile, lunghem ni ahilou ahile, lungnop lou ni jong kinei ji in. Hiche tabang dinmun ahi teng jong le, hiche lai mun hi ihin vetna ahile, ilung kilham in, kipana kinei jin, lhagao a hatna kinei ji e na. Hiche jeh a chu chulai muna pang ho hi, mo bol bol nahi pouve. Pathen in hiche lai mun hi eilhenpeh u hi aloupi in, gal a kona hin ve ho dinga jong, lhagao a tha kilahna ahi ti pa hi. Nangho jousen nahet soh kei uva, tom ngai tah nahung pan jing diu jong hi kasei nom kit ahin ahi. Hijeh chun mipite ho, thase pou hite. Ipan thei jing lai in pang jing u hitin, nasatah in, tom ngai tah in, kei kache lou le aboi e ti pa hi gel u hitin pang jing u hite ti pa hi tilkhouna kahin sei nom ahin. Chukit teng jong le, mipi ho hi, hilanga jong khun keiho hin, Bangalore jong khun, Bangalore a, atahsan themkhat hi ka um uvin, kakiloi khom uvin. Keiho jong khun akham kham a chun WhatsApp group kasem in, ken jong YouTube khat jong kasem in, nahet mai thei u hin Pathen deilhen chate ti khu ana ve leu chun, chu khu kei YouTube ahin, WhatsApp group khat jong Pathen deilhen chate ti hin kasem in, WhatsApp group ma chun atahsan jouse, Bengaluru a um atahsan jouse chu ka in. Hichea khun thupoimo ho hiti chun, hiche lai kimanchahna ho kakithot to jiuvin. Hiti chun thanom tah in kapang uvin tu din tu phat tah jong hi khulanga tahsan hon ahin vet tei ding kagingcha in na. Hoitah in ana ve uvin lang amaho jong ahung nom mama jing uvin. Tuni kahung hon chu, status ho a kakoi a le amaho athanop thei dan dan u chu. Navangpha hon e, mi vangpha chungnung nahi hon e ti chu. Amu jousen ahin sei chu ahin. Kipa um mama jingin. Chuteng le flight ticket kaga sei, chu hung le hung lut kit leng. Hiche flight ticket ki cancel chu mi tamtah ahin, keiho kaloite ho, cha kaloinu, aloite ho jong hi Mizoram jon ding, chuteng le adang, midang dang kahet mi ho jong hi Guwahati, ahilou le Dimapur hung ding, hiche lang Manipur hin jon ding tamtah um uva ahin. Amaho jouse a jong chu cancel ahi na. Airport kahung lhung uva chu vetna le screen a chu abona red cancel hi jeng, international teng le domestic abona chu cancel hi jeng ahin. Ahivang taona jal a kidang tah chun keiho a chu boilou hel a kahung doh u ahi na. Hiche chu Pathen loupina ahin. Pathen loupi hen, Pathen thangvah in um hen. Hiche lai chun kei jong status a hin kaga koi in, ka status a hin, Pathen loupina, ahilou, Pathen eipuina, ti hin status a kaga koi in ahile. Loi le pai ho ahin ve ho chun, ihin dong sau sau jeng uvin. As, ipi a, ipi flight na nache ham, tin ahin sei, Indigo ahi kati le. Iti Indigo keiho a jong ki cancel a, amaho a jong ki cancel a, keiho kihung doh thei talou a, itin ho nache doh ham atin. Ken kaseipeh chu. Pathen jal ahi, Pathen in eipui jal ahi katin. Tuni nikho a hitabang Pathen in eipui dan hi atahsan jouse hi. Hoilai muna boina ijat um jongle, kipana inei thei uvin, hahsatna ijat um jongle, Pathen jal in jona ichang thei uvin. Hiche hi Pathen dihtah ihounau ahi ti hi tuni nikho a hi kaphondoh nom kit ahi. Hijeh chun tahsan chate jouse hoilai mun a um jong leu hen, thanom tah in itahsanna lhaso louvin pang jing u hitin, adem le ataitom ijat um jongle thanom tah in pang u hitin, donbut tapou hite ti jong kasei nom e na. Ajeh chu idonbut laise uva hi amaho khun, o, tia hi thanopna langa alah u ahin. Koimacha donbut pou te. Idonbut lou laichan uva chu thi cheh cheh diu, achaina le koiman adon lou teng kichai tante na. Hijeh chun koimacha donbut pou hite. Itahsan nau kisuhdet u hitin, pangdet u hitin, akhon ni geiya thohlhum dingin pang u hite ti hi tuni nikho a chomcha kahin seidoh ahintin, mihem hina a seikhel seival um le kingaidam u hitin, isei khah ho Pathen in phatthei boh peh tauhen, kakipah e, keima phat chan chu chan ta.